les étoiles filantes. Première page de mémorial. Lorsque les ans auront glacé mon cœur et sur mon front mis leur blanc diadème, quand j'aurai vu tous les rêves que j'aime s'évanouir au souffle du malheur. Si la souvenance d'un temps meilleur ne me rend pas l'ombre de ma bohème, devant la faux de la Camarde blême, je pousserai mon cadavre sans peur. Aussi, pour vivre aux heures de détresse, pour éclairer la nuit de ma vieillesse, au bon soleil qui luit sur mes 20 ans. Mémorial, je confie à tes pages ces fugitifs et consolants messages, quand mon hiver adresse mon printemps. Les cloches par 3 fois, dans l'heure fugitive du jour, viennent frapper notre oreille attentive. En tout endroit chrétien où nous portons nos pas. Et comme dans les jours, 3 fois dans notre vie, aux instants solennels, vibre leur harmonie. Le baptême, l'hymen, les sanglots du glas. Car elles ont un sens, comme l'accent des lèvres. Elles disent l'ardeur de nos mystiques fièvres. Elles ont des sanglots comme nos désespoirs. Elles sonnent l'orgueil de nos apothéoses, semblent s'attendrir sur les larmes des choses, palpiter d'extase dans le calme des soirs. Sublime seulement alors que nous le sommes, avec la barbarie et la haine des hommes, leur inerte métal connaît les noirs destins. Se laissant baisser à l'horreur de la guerre, il peut sonner, éclairant la charge meurtrière, ou gronder dans la voix des canons assassins. Quand les pâleurs de l'aube ont chassé les étoiles, déjà sont disparus les brouillards et les voiles. L'horizon s'illumine à l'orient vermeil. Sur le satin des fleurs, le cristal des nuits tremble. La cloche et les oiseaux vont célébrer ensemble la gaieté toujours belle et neuve du réveil. Lorsque des cieux muets à la volonté profonde jettent un être de plus à la reine du monde, la cloche sonne encore, c'est un autre matin. Vers le secret d'en haut, sa musique envolée, pour l'enfant qui survient dans la rue de mêlée, doit sans doute implorer l'implacable destin. Il est l'heure où tout luit, la rose qui se pâme, dans son front baisé de la céleste flamme. Sur les floraisons d'or, le soleil glorieux répand en plein rayon la chaleur généreuse. L'angélus va jeter sa note harmonieuse dans l'éblouissement du midi radieux. Les humains ont aussi leur midi de lumière, dans l'opulence digne ou la pauvreté fière, quand 2 cœurs amoureux, par un serment loyal, joignent leur revenir dans la même espérance. L'errant, comme pour l'astre l'apogée immense, clame aux échos lointains l'hosanna triomphale. Voici l'heure où le vent s'apaise dans les branches. Les colombes des bois, fermant leurs ailes blanches, arrêtent pour dormir leur babil réjoui. À la limpide paix du divin crépuscule, c'est encore l'accent des cloches qui module un adieu solennel au jour évanoui. Quand nos sombres déclins touchent à leurs limites, quand déjà la grande ombre envahit nos orbites, où l'éclair du regard éteint les feux sacrés, pour scander le chagrin de ceux qui nous regrettent, et pour qu'au fond des cœurs des sanglots les répètent, le glas gémit dans l'air ses adieux éplorés. Planant sur la clameur sourde des multitudes, les cloches vont troubler les fières altitudes pour pleurer nos chagrins dans les abîmes bleus, car l'azur est trop loin de la misère humaine pour que, de notre voix impuissante, il apprenne ce que la vie impose à nos cœurs douloureux. Pendant bien des midis, pendant bien des aurores, pendant bien des soirs, les mêmes bruits sonores charmeront l'avenir. Et leurs vibrations salueront les berceaux de leur tendresse sainte, ou sur d'autres cercueils feront tomber leurs plaintes. Seuls auront changé les générations. Ainsi, tout notre orgueil à peine dure 1 heure, mais ce qu'il a créé dans cet instant demeure pour narguer la morsure outrageante du temps. Cloche, nous enfermons dans vos flancs une idée, pour que votre harmonie en nos cœurs raccordés
redisent notre extase aux échos éclatants. Hélas, nous nous taisons avant vous sur la terre, mais quand vous raisonnez, ainsi qu'une prière sur le recueillement de la foule à genoux, vous n'êtes que le bruit. Nous sommes la pensée. Votre bronze sublime où notre âme est passée ne peut parler à Dieu qu'en lui parlant de nous. Sonnez. Quand vos accents s'éteindront dans l'espace, quand vous aurez subi le sort de ceux qui passent par l'instabilité des empires mortels, après votre néant dans les terres insondables, le souvenir ému de l'âme impérissable apprendra votre gloire aux demains éternels. Neige de Noël. Le soleil de décembre est disparu sans flamme. Il neige. C'est Noël. Le mystère des cieux donne à la grande paix du soir silencieux la blancheur, la terre et la lumière aux âmes. L'onde qu'en pur cristal l'abîme constella fait embellir la nuit de la très sainte fête. C'est le rêve éthéré de l'espace qui jette sur les sombres vivants ce rayon d'au-delà. Avec le flot lacté des plages éternelles, les anges sont venus, ils veillent près de nous. Et le cœur attendri des croyants à genoux peut rythmer son extase au frisson de leurs ailes. Le tourbillon s'engouffre à pleine immensité. Déjà, la terre a mis sa robe à blanche traîne. Villes, fleuves, forêts, montagnes, gouffres et plaines, d'innocence vêtue, sont prêts. Divinité. Quand la goutte d'eau monte avec l'envol des nuits, jusqu'au sein glacial des sphères inconnues, dont le regard stellaire est l'unique témoin, elle se cristallise enfin duvet de cygne. Mais, marquée au rayon d'un plus céleste signe, la neige de Noël doit venir de plus loin. Les lys majestueux que des soleils féeriques font fleurir sous les pas des groupes séraphiques sont morts dans le jardin sans fin du pays bleu, comme des fleurs d'en bas qu'un jour sans astre afflige. Ils ont penché leur front expirant sur leurs tiges quand ils ont vu partir le petit bébé Dieu. Le trépas laissé du ciel sur leurs pétales, son souffle a respecté ses virginités pâles, car un rayon divin sur elle avait lui. C'est donc du ciel qui tombe avec leur beauté morte, éperdument livrée au souffle qui l'emporte, dans l'orgueil de descendre en même temps que lui. Et des lys trépassés ont caché les épines. Ils ont enseveli la pente des collines, où, bientôt, le martyr succombera 3 fois. Ils ont enveloppé dans l'éclat froid des marbres les oliviers et les roseaux et ces grands arbres que les hommes pervers assembleront en croix. Étale-toi, splendeur, entre le globe infime où l'humanité rampe et l'insondable abîme. Croule aux 4 horizons, avalanche de lys. Tombe, tombe toujours, pureté, tombe encore, pour que ses yeux, demain, à leur première aurore, retrouvent en notre ombre un peu du paradis. Tombe, tombe, cristal, la paille de l'étable, entre le bœuf stupide et l'âne misérable, reçoit le corps frileux du grand Nazaréen. Mais le monde lassé du mensonge ancien, le monde que remplit son cœur et son génie, le monde est le berceau de l'idée infinie. Tombe, tombe,
cristal. Le vertige des cieux déchaîne cette nuit tes prismes radieux, sur l'aube des pardons et sur la fin des haines, sur la rédemption des faiblesses humaines, sur la miséricorde et la fraternité, sur l'espoir des mortels en leur éternité. Drape-toi dans la neige immaculée, ô terre, pars-toi de candeur, pars-toi de lumière. Les principes du Maître, enfin, te sont donnés. Sur le recueillement de nos fronts inclinés, tombe, tombe, cristal de la voûte profonde, il faut des langes blancs dans le berceau du monde. Les deux étoiles, comme des oiselets fuyant les avalanches, et sous la tendre mousse abritant leur duvet, à son premier repos le bébé réchauffait ses pieds roses blottis dans le nid des mains blanches. Front sublime incliné sur l'aurore de Dieu, la Vierge contemplait le sommeil ineffable du nouveau-né promis au monde misérable qui tremblait de froid dans la grotte sans feu. Son être extasié tressaillait sous la charme, quand Jésus, s'éveillant au chant des séraphins, ouvrit le rêve bleu de ses grands yeux divins. Le bonheur maternel fondit en une larme. Noël irradia dans deux astres nouveaux, l'étoile des trois rois mages, céleste guide, et cette larme, étoile auguste, plus splendide que l'éclat infini des nocturnes joyaux. L'astre, éblouissement de l'ombre sans limite, au ciel oriental planait, son disque ardent, par-delà les déserts roulait vers l'Occident, et les savants pensifs calculaient son orbite. Mais comme la rosée au pétale d'un lys peut refléter l'aurore en son miroir d'eau vive, le pleur tremblant aux cils de la petite juive reflétait tout l'orgueil des destins accomplis. L'astre s'était paré de sa gloire stellaire, au fouet de l'espace, au brasier radieux, d'où sonnaient les soleils épars au sein des cieux, pour combler le néant de la nuit séculaire. Mais, plus belle, la larme avait pris son cristal, aux candeurs, aux fiertés, à la douceur d'une âme, à l'attendrissement suave de la femme, aux palpitations de baisers virginal. L'astre des rois venait du sidéral prodige, que notre esprit confond avec l'éternité. Par les tourbillons noirs de l'éther emporté, il s'était englouti dans l'effrayant vertige. Mais le pleur émané de l'amour maternel, d'une autre immensité et rayonnement sublime, descendait de plus haut que l'insondable abîme, car le cœur d'une mère est plus grand que le ciel. L'aigle. Dans cette cage où des bourreaux l'avaient jeté, l'espérance faisait frémir ses grandes ailes, et sans que le malheur eût vaincu sa fierté, son regard convoitait les sphères éternelles. Je mis fin à l'horreur de sa captivité, son âme illumina ses puissantes prunelles, quand, déployant l'ampleur de ses formes si belles, il monta dans l'azur et dans la liberté. Si ton cœur m'a gardé de la reconnaissance, tu peux payer bien cher ta simple délivrance, toi qui fuis maintenant vers les astres de Dieu. Concurrent de l'espace, emporte ma mémoire, daigne m'associer à ton immense gloire, lorsque tu planeras dans le beau pays bleu. Orgueil. Le regard des humains dans le gouffre s'abîme.
l'immensité l'égare au sein du merveilleux. Mais, planant l'abstrait, essor mystérieux, leur esprit peut atteindre l'horizon sublime. Puis qu'au-delà des temps révolus emportés, il a deviné Dieu dans son éternité. Les chercheurs d'or, ambitieux poussés par une même fin, urbains aux gestes dignes, voyous de la rue, racailles, paysans qui laissent sa charrue, ils vont dans l'ignoré défier le destin. Sous un ciel sans soleil poursuivant son chemin, au milieu de la plaine inquiétante et nue, c'est peut-être à la mort que court cette cohue, ruée aveuglément en son espoir lointain. Affamés qui jouez contre l'or votre vie, foule dont l'âme avide au gain t'a servi. Arrêtez-vous devant l'exemple du passé. Mesurez jusqu'au bout l'immense et blanc suaire. Écoutez la chanson que la bise polaire souffle à travers les eaux jonchant le sol glacé. Vive la Canadienne. Dans maint pays, la voix du peuple entonne, l'hymne national pour fêter la couronne, ou la révolte, ou le sinistre errant qui gronde et tue en la sanglante plaine. Plus poétique est notre gai refrain, vive la Canadienne. Nous préférons chanter sur des rythmes joyeux, parmi tant de bonheur que le sort nous enlève, le charme est délicat et troublant des beaux yeux, planent sur notre âme en y versant leurs rêves, et, dans l'ombre morose, étincellent pour nous. Ils semblent refléter, au feu de leurs prunelles, de nos soleils absents les splendeurs immortelles. Vive la Canadienne et ses jolis yeux doux. Restez français par la galanterie. Ensemble nous fêtons la femme et la patrie. Si la vertu n'est pas un vague mot, notre chanson n'est frivole ni vaine, et l'avenir le prouvera bientôt. Vive la Canadienne. Pour saluer l'orgueil des drapeaux outragés qui flottent solennels dans les grands jours de fièvre, elle sait l'art des chants tragiques ou légers, et les fiers souvenirs frissonnent sur sa lèvre. Nous mettons un espoir sublime à ses genoux, car c'est en bon français qu'elle nous dit « Je t'aime ». Entre ses bras divins s'écrit notre poème. Vive la Canadienne et ses jolis yeux doux. Nos conquérants ont flétri leur histoire. Aussi le justicier qui mesure la gloire des nations et leur iniquité saura venger notre sœur acadienne au tribunal de la postérité. Vive la Canadienne. Ils ont fait arracher, magnanime vainqueur, l'amoureux à la Vierge, et l'époux à la femme, et l'enfant à la mère. Ils ont brisé des cœurs. Ils ont pour effrayer l'opprimé qui réclame, dresser des échafauds et forger des verrous. Mais ce n'est pas assez pour qu'une France tombe. Ils ont enfin creusé dans leur nuit notre tombe. Vive la Canadienne et ses jolis yeux doux. En supprimant notre langue à l'école, ils ont cru vers leur port fausser notre boussole. Ils ont pensé pouvoir briser le sceau éblouissant de la patrie ancienne que nous portons au front dès le berceau. Vive la Canadienne. Qui donc empêchera, dans les roses printemps, les jeunesses qui vont jaser sous les érables, d'échanger en français, à l'aube des 20 ans, les éternels serments des amours périssables? Une école demeure. Ils se rappellent tous les mots harmonieux des tendresses premières, quand ils sautaient, bambins, sur les genoux des mères. Vive la Canadienne et ses jolis yeux doux. Moins que jamais notre horizon est sombre. Le sol natal est vaste et nous gagnons en nombre. Malgré ceux-là qu'une terre d'exil
vers l'industrie l'aventure entraîne, chacun de plus amoindrit le péril. Vive la Canadienne! Notre sol, au vainqueur le travail le reprend. Le Canadien, soldat de la sublime guerre, qui vainc la forêt vierge, est le vrai conquérant. Il arrache la vie au trésor de la terre. Dans ces rudes chemins, la femme suit l'époux. Elle va près de lui, simple, héroïque et pure, demander l'avenir à la grande nature. Vive la Canadienne et ses jolis yeux doux. Sur les sentiers où vont nos destinées, combien de pauvres fleurs, hélas, gisent fanées. Il en est dont les grands vents du Nord n'ont pas terni la beauté souveraine. Nous saurons bien les ravir à la mort. Vive la Canadienne! Fils d'Albion, yeux mis des obstacles sacrés devant nos cœurs français qui narguent les conquêtes. Votre peuple, jamais vous ne l'engloutirez dans l'océan vorace où grondent vos tempêtes. Vous n'étoufferez pas sous un jargon jaloux la langue maternelle, élégante et sonore. Vous n'éteindrez jamais l'astre de notre aurore, Canadienne aux beaux yeux doux. Crémazie. Oh, Crémazie, ô sombre destinée, aux heures exil, aux tombes abandonnées, par la vie et la mort, tu fus trahi, car même dans ta cendre, le Canada n'a daigné te défendre contre le sort. Te laissions languir aux gémonies, malgré tes chants, malgré les harmonies que ta voix modula. Mais une basse et dégradante offense a cravaché notre reconnaissance, et nous voilà. C'est plus qu'un nom, c'est toute la patrie, que le transfuge insulteur a flétri avec ton souvenir. C'est sur nos cœurs indignés que retombe ce que l'injure a vomi sur ta tombe pour la viler. Oh, trépassé, pour toi la terre est tendre, en te donnant de ne pouvoir entendre la voix des renégats, et par-delà les vagues en démence, le cri d'un peuple au fond du noir silence, tu l'entendras. Ce vers sublime accordé sur ta lyre, que le drapeau de Carillon inspire aux vieillards à genoux. Nous le clamons à ta grande poussière, vous qui dormez dans votre froide bière. Réveillez-vous. Assez longtemps, poète, ta mémoire a reposé dans une paix sans gloire, sous le laurier fané. Voici venir l'aurore grandiose. Réveille-toi pour ton apothéose. L'heure a sonné. Premier parmi nous, aux voûtes souveraines, il a plané, le front perdu dans les éclairs. Il a fait résonner la fierté des beaux vers, dans le ciel constellé des gloires canadiennes. Sur notre Parnasse, il reste le plus grand, par la forme énergique et la haute pensée, qui voltige, amplement limpide et cadencée, du frisson triomphal aux sanglots déchirants. Attentif à l'écho de nos magnificences, il a, du drapeau blanc déroulant les vieux plis, saluer la splendeur morte des fleurs de lys et s'amuse à pleurer sur nos désespérances. Et, comme avec l'épée altière des aïeux, il a taillé son œuvre, même notre drame. Tout le rêve d'un peuple a tenu dans son âme, pareil au lac géant qui reflète les deux. Plus tard, il s'est ému devant le tricolore, étant de ces vaillants et fidèles soldats dont l'amour filial ne se mesure pas aux teintes du drapeau que la patrie arbore. Les siècles de son nom devront se souvenir. Si la fatalité nous ravit à la gloire, il fait revivre en nous les grandeurs de l'histoire, et nous vivrons par lui dans l'immense avenir. Souvent, au cours de l'âge, une voix inspirée, qui vibre, seul écho d'un peuple enseveli, réveille, au fond des temps comme au fond de l'oubli, passé de ce peuple et sa langue sacrée.
Nous l'aimons pour les chants auxquels il préluda, pour le verbe qui vit quand meurent les empires. Nous dont le cœur français palpite au son des lyres, nous l'aimons pour la France et pour le Canada. Le rêveur s'endormit, emporté par ses ailes, dans les vertigineux lointains de l'idéal, et tomba brusquement sur le pavé banal, brisant à tout jamais son bandeau d'étincelles. Il a sombré dans les abîmes d'une loi qui punit l'imprudence et sauve l'infamie, naufragé ballotté sur une onde ennemie, où la ruse est boussole avant la bonne foi. Il sait, devant la honte, on fuit dans la misère. Du même coup, le sort l'a 2 fois exilé, puisqu'au scintillement de l'azur étoilé, s'amuse pour toujours à fermer sa paupière. Toute l'affliction, tout le deuil, tout le fiel, sa tragique fin l'a rendu vénérable, non moins que le génie au souffle impérissable, la profonde douleur l'a rapproché du ciel. Les bords du Saint-Laurent reverront le vieux maître, quand nous joindrons bientôt pour le faire renaître, la majesté du marbre à l'éternel airain, pour qu'il ne souffre plus et jamais ne s'envole. Nous le scellerons bien dans le double symbole de l'airain qui demeure et du marbre serein. Quand il sera debout, si parfois la poussière que soulève le vent des grands chemins altère l'éclat des traits de bronze ou du blanc piédestal, l'aube compatissante aux splendeurs profanées, avant que l'astre roi n'éveille les journées, lavera cet affront dans son divin cristal. Et dans l'immensité de notre âme fervente, nous lui ferons une autre aurore éblouissante, dont les pleurs laveront les taches du passé. Sur sa gloire, à nos yeux déjà marmore et haine, comme sur la statue où l'aube en pleure ses graines, quelque chose de pur aura tout effacé. Immobile à jamais dans sa noble attitude, nous le dresserons haut devant la multitude, entre le Mont-Royal et le fleuve géant. Ainsi que dans son œuvre effleurant les nuages, il faut qu'il apparaisse au long regard des âges, enfin maître du sort et vainqueur du néant. Nous irons contempler, par un matin de fête, le soleil des grands jours auréolant sa tête, comme d'un diadème auguste de clarté. Et tout ému d'avoir compris le sens des choses, nous connaîtrons l'orgueil de couronner de roses un front couronné d'or par l'immortalité. Georges-Étienne Cartier. Cartier, tu combattis toujours franc et sans dol, la majesté du temps sur ton rêve est passé. L'avenir connaîtra ta profonde pensée, car dans l'azur des cieux ta gloire a pris son vol. Maintenant que l'histoire a flagellé l'envie, dont la lèvre hideuse affligea ta fierté, élève sur l'autel de la postérité, en leçon pour nos fils, l'exemple de ta vie. Et un cœur que l'idéal a fait seul palpiter, plus haut que l'intérêt matériel de l'heure, dans le temps écoulé ton œuvre qui demeure, nargue les francs étroits qu'il te fallut dompter. Sur nos frères lointains, quand l'injustice tombe, puisse ton souvenir nous mener au combat. En ces jours de bassesse, où plus d'un renégat ose réclamer de ton cœur sur ta tombe. Sous tes traits, ô grand homme, à la face du ciel, c'est l'antique droiture et la chevalerie, l'honneur, le dévouement, c'est toute la patrie qu'un sculpteur fixera dans le bronze éternel. Muse, clame son nom dans tes apothéoses, que tes rayons soient doux à sa pierre. Ô soleil, enfant, par vos chansons, allégez son sommeil. Homme, brûlez l'encens. Femme,
jeter des roses. À Victor Hugo. Maître, comme il revient souvent l'anniversaire des monarques puissants dont le règne éphémère, après quelques printemps, au tombeau doit finir. Il faut qu'un siècle passe avant que nous revienne ton jour de fête, au roi de la pensée humaine, dans l'immense avenir. Il suffit, pour marquer la fuite des années, s'engouffrant dans l'abîme avec nos destinées, qu'un monde, par un astre en l'éther emporté, ait parcouru l'ellipse où son disque s'engage. Mais les ans sont trop courts, les siècles comptent l'âge de l'immortalité. Te voici donc au seuil de ton apothéose, et notre temps redit la chanson grandiose que sur l'allure d'or ton génie accorda. L'océan a clamé ton nom à notre plage, puis sous sa grande voix te rapporté l'hommage du lointain Canada. Et si notre viva bravo se marie, c'est que nous chérissons la langue et la patrie, que tu couvres de gloire avec tes chants vainqueurs. C'est bien ton verbe noble à la mâle cadence qui vibre dans nos voix, c'est bien ta noble France qui vibre dans nos cœurs. Malgré les faibles sons d'une lyre inhabile, nous voulons célébrer ton œuvre indélébile en des vers fugitifs que guette le néant. Pardon si notre muse, ô maître, ambitionne cet orgueil de lever sa modeste couronne jusqu'à ton front géant. Sonnait à Lamartine. Tu planas sans fatigue à la voûte infinie, comme sur notre nuit un astre radieux. Toi qui fus le plus noble et modula le mieux, Hosanna triomphale et plainte d'agonie. Frémissante d'extase, ou pleurant les adieux, ta muse, en nous versant l'enivrante harmonie, nous entraîne au vertige éblouissant des cieux, dans la pleine lumière où brilla ton génie. Tu nous fais oublier les coups du sort amer pour rêver ton grand rêve, envolé dans l'éther sur les ailes d'azur des strophes cadencées. Poète au chant divin, à jamais vibreront dans les voix tes beaux vers, dans les cœurs tes pensées, car l'immortalité couronnera ton front. Les deux poètes. Les derniers visiteurs sortaient du cimetière. C'était à l'heure calme, le soleil s'endort. Avant de s'engloutir dans son lit de lumière, il avait embrasé le ciel de thermidor. Le saule, commissaire, réclama sur sa pierre, épanchait de verre, pleure au sein des rayons d'or, et le chant d'un bouvreuil, ainsi qu'une prière, pour les ensevelis, vibrait dans le décor. Cependant que la haie, au milieu du silence, mélodieusement modulait sa romance, je me suis arrêté, pensif, près du tombeau. Et mon cœur confondit les deux chantres sublimes, le poète des nuits, le petit oiseau. Rêve, qui peut sonder la sphère où tu t'abîmes?
Trois majestés. À mon illustre maître Jérôme, écrit au bas d'une gravure représentant son chef-d'œuvre, les deux majestés. Lion front puissant, père de ce lion qui regarde, étonné, le soleil disparaître. Toi qui prêtas ton aide à la construction du temple néo-grec et devins son grand prêtre. Toi qui sais pénétrer en pleine passion des âges révolus et les fais comparaître devant les temps futurs, infatigable maître qui ose d'un degré ta haute nation. Toi qui, sur l'art divin, as fait glisser le voile pour nous montrer ton ciel immense à découvert, salut, trois majestés ennoblissent ta toile. Entre l'impérator farouche du désert et l'éblouissement de la voûte infinie, je te vois resplendir, majesté du génie. À Théodore Boterel, hommage de la jeunesse canadienne. Barde sublime et fière que la grâce accompagne, nous t'aimons pour l'honneur de la vieille Bretagne, pour le rayonnement de son nom vénéré, que tu vas répandant partout, de grève en grève. Nous t'aimons pour la gloire immense de ton rêve, épris d'un idéal à tout jamais sacré. Le héros dans tes chants retrempe son courage. La veuve, en te lisant, n'achève pas la page. Vibre des frissons, des cris et des sanglots. Le tendre fiancé à qui ta lyre verse plus d'amour te bénit, et le pêcheur se berce au rythme de tes vers comme au roulis des flots. Quand tu nous parleras des menhirs et des chaînes, des souvenirs troublés des visions lointaines, qui portent du granit l'inaltérable sceau. Nos yeux surgiront par-delà les années. Prends-nous en gerbe d'or de toutes nos fleurs fanées. Chante, car nous voulons revoir notre berceau. Chante, nous entendons les sons confus et vagues des bardes d'autrefois par la plainte des vagues redits à l'infini. Qui de nous, sans frémir, dans le tourment des jours évoquant son enfance, reconnaîtrait soudain la naïve romance qu'on fredonnait tout bas le soir pour l'endormir. Réveille longuement notre écho monotone aux accords variés de la chanson bretonne. Et quand, malgré les cœurs qui te veulent ici, tu reverras port blanc, si le marin sans crainte, le pauvre paysan ou la fileuse sainte t'interroge sur nous, répète-leur ceci. Chevaliers défenseurs des causes éternelles, nous sommes, comme vous, obstinés et fidèles. Le drapeau de mon calme, un jour, nous dit adieu. Mais nous restons français, en dépit des conquêtes, ô Bretons, qui, malgré le siècle et ses tempêtes, aimez encore le ciel et croyez au bon Dieu. Misa te défendait. Albert Lozo, devant l'iniquité du destin qui t'accable, ton âme, habituée au lumineux sommet, du royaume de l'art et de l'impérissable, trop fier pour pleurer, triomphe désormais. Car les beaux vers font trêve au désespoir muet, qui mettent plus de nuit au front du misérable. Les vers harmonieux endorment les regrets, comme le bruit des flots qui meurent sur le sable. Ô victime du sort, regarde l'avenir, puisque ton cœur chanta sur ce lit de martyr, sans connaître jamais l'amertume ou l'envie.
Tu seras défendu par le grand spectre ailé qui veille en l'infini de l'azur étoilé. L'éternité saura te venger de la vie. La conférence interrompue. À Marcel Dugas. Avant que la sublime aurore de l'histoire auréole leur front par la muse ennoblie, nous aide en vain lutte dans la nuit noire, dont le morne linceul les couvre de ses plis. Merci d'avoir, au seuil des injustes oublis, pieusement tressé pour honorer leur gloire, le laurier solennel, les roses et les lys, sur l'emblème sacré de la lyre d'ivoire. Bon jardinier d'Athènes, avec ses rares fleurs, vous tendit en hommage aux discrètes douleurs la douce pâquerette et la divine sauge. Mais voilà que, grognant, s'éveillèrent soudain ceux qui dorment si mal au fond du cœur humain, car vous aviez jeté des perles dans le rouge. Du blanc, de l'azur et du rose. Pour orner l'or fin de son médaillon, grand-mère demande un portrait de rose. Mais la belle enfant, moins qu'un papillon, nous ferait l'honneur d'un semblant de pose. Puisque j'ai garni ma palette en vin, je voudrais, au son berceur de la lyre, le front inspiré par l'art souverain, en des strophes d'or chanter son sourire. Et ma plume, hélas, ne saurait fixer ces traits dont l'image en mon âme reste, car mon style obscur ne peut en chasser dans le verbe humain la beauté céleste. Non, pour réussir en vers ce portrait, pour prêter la vie à ce frais mélange de pureté rose et blanche, il faudrait une plume prise à l'aile d'un ange. Bonne grand-maman, si vous voulez voir votre rose peinte, à l'heure où le soir, avec le sommeil descend sur la terre, dites-lui ceci. Ferme ta paupière et ne bouge plus, comme si Dodo, sur tes jolis yeux, mettait son bandeau. Te voyant ici, plus faible et plus belle, sur toi, ton bon ange étendra son aile, toute grande, afin de te garder mieux contre l'esprit noir et mystérieux. L'or, en tapis-noir, sans bruit et bien vite, dérobe au satin léger qui t'abrite une plume. Prends, sans peur d'offenser, ton aîné du ciel, on ne peut blesser les anges qu'au cœur. Ils n'ont de la peine, au fond de leur âme auguste et sereine, que si leurs amis, les petits enfants, ont de gros chagrins où font les méchants. Mais le blanc trésor sous la blanche toile de ton oreiller, un rayon d'étoile viendrait le chercher. Ce que tu voudras, avec ce joyau demain tu l'auras. Bonne nuit, ton ange attend ta prière. Avant de dormir, ferme ta paupière. Dans le tiède nid de son doux sommeil, si Rose demain retrouve, au réveil, la plume arrachée à l'aile divine, sur laquelle un flot de rosée en pleurs mêle des éclats perlés aux pâleurs de la noble hermine. Toutes ces clartés pour vous décriront les neiges du cœur, le marbre du front, et la gamme blanche égrenant ses notes sur le col de cygne où la pureté met de blancs frissons, et l'émail lacté
nacrant les quenottes. Le pétale pris au grand lit scellé appuie sillonner l'azur constellé, dont la majesté l'a baigné de gloire. Et, dans le nocturne éblouissement, des rayons de lune ont pieusement argenté sa moire. Aussi dira-t-il combien le cristal de l'iris est bleu, sur quel idéal de limpidité s'ouvre la prunelle, et par quel effet du mystérieux il fait clair de lune au fond des beaux yeux de mademoiselle. L'aile interrompait son cours vers le sol, pour illuminer plus longtemps son vol au rayonnement des apothéoses. Il faut le miroir de ce souvenir qui dans les levants vit s'épanouir les nuages roses. Pour énumérer tous les incarnats, nuançant l'oreille au pli délicat, où la mèche d'or librement se joue, et, sans les meurtrir sous des mots trop lourds, décrire la lèvre et le fin velours de la rose joue. Le fragment sacré, dans l'éther sans fin, a porté l'essor du fier séraphin parmi les froufrous d'ailes éperdues, ayant pu sonder le mystère bleu, mieux qu'un astre ouvrant son grand œil de feu sur les étendues. Il saura parler d'un autre infini, pour nous révéler le foyer béni dont le cœur de rose a gardé la flamme. Et nous comprendrons le rêve enchanté qui doit voltiger dans l'immensité de sa petite âme. Premier amour. Nous nous étions connus tout petits à l'école, comme son père était de mon père voisin. Nous partions tous les deux sac au dos le matin, nos têtes s'encadraient d'une même auréole. Dans la rose candeur du sourire enfantin, nous étions beaux amis. Quand les flots du pactole roulaient chez l'un de nous, par hasard, une obole, nous divisions toujours en deux parts le festin. Souvent, au lendemain de mes fainéantises, me laissant consulter en route son devoir, elle sut m'épargner l'horreur du cachot noir. Moi, je grimpais pour elle à l'arbre des cerises. Pour elle, je pillais la vigne et le pommier, et je la défendais comme un bon chevalier. Plus tard, à l'âge d'or ou dans notre poitrine, vibre l'enchantement des frissons amoureux, à l'âge où l'on s'égare au fond des rêves bleus, sans songer à demain et ce qu'il nous destine. Sous les érables du grand parc, à la sourdine, nous nous cachions, loin des oreilles et des yeux, et, son front virginal penché sur mes cheveux, ensemble nous lisions le divin Lamartine. Ouais, nous avons vécu l'âge de nos 16 ans, où le cœur entend mieux ce que la lyre exprime, parmi les vers de mots frappés au coin sublime. Ouais, nous avons connu les baisers innocents, sur le lac de cristal que la nacelle effleure, devant le livre ouvert à la page où l'on pleure. Comme il coulait heureux ces beaux jours d'autrefois, comme nous nous aimions avec nos âmes blanches, dans les sentiers discrets émaillés de pervenches qu'épargnaient en passant ces brodequins étroits. Nous allions écouter l'harmonieuse voix
des souffles à tiédis qui chantaient dans les branches. Nous mêlions au murmure infini des grands bois l'écho de nos serments et de nos gaietés franches. Fervents du clair de lune et des soirs étoilés, nous allions réveiller les nénuphars des plages, inclinant sur les flots leur corps immaculé. Et nous aimions unir nos riantes images au scintillant reflet des milliers d'astres d'or, dans l'immense miroir du Saint-Laurent qui dort. La mort de Rose. Rose est morte. La fleur de sa lèvre est fanée. Ah, le cortège en cette allée où les lilas, témoins de notre amour au printemps de l'année, penchaient sur son cercueil leur front lourd de verglas. Rose est morte. Ses yeux ont éteint leur éclat. Nul astre désormais guide ma destinée. Seul en le grand désert mon âme abandonnée entend sonner l'adieu funèbre de son glas. Rose est morte. Le glas vibre en ma souvenance. Les larmes de l'air tombent dans le silence, effrayant qui remplit la morne paix du soir. Sonne, ô glas, pour scander les plaintes de ma lyre. Sanglots de bronze, ô glas qu'évoque mon délire. Tu peux gémir, car dans mon cœur est mort l'espoir. Ce qui demeure, vers accompagnant l'envoi d'un portrait. Voilà votre portrait, c'est votre grâce altière, c'est votre beauté grecque en la pâle lumière, filtrée à travers l'or d'un vieux vitrail flamand. De longs et chauds rayons caressent doucement votre lèvre entr'ouverte où flotte la parole, et font de vos cheveux une blonde auréole. L'étincelle amoureuse illumine vos yeux doux et troublants, vos yeux mystérieux, dont le regard se perd dans l'infini du rêve. Mais hélas, pourquoi faut-il qu'un vent fatal enlève sur les fronts adorés la splendeur des 20 ans, et qu'un simple portrait résiste plus longtemps que la forme vivante à l'affront des années? Si vous les regrettez, vos splendeurs profanées, comme au beau jour d'antan, vous pourrez les revoir sur votre vieux portrait, ainsi qu'en un miroir, quand la griffe de l'âge aura creusé vos rides. Et quand viendra la nuit dans vos orbites vides, triomphant du suprême outrage de la mort, par votre vieux portrait vous serez belle encore. Mais les choses aussi souffrent de la vieillesse, les purs diamants noirs de vos yeux de déesse, sur la toile brunie éteindront leur éclat. Puis le temps, poursuivant le fatal attentat, couvrira lentement de son immense voile votre image effacée, et le lambeau de toile, au lointain avenir, ne vous montrera plus. Alors, mangez l'envol des siècles révolus, vous resterez encore aussi belle, madame, car vos traits sont gravés pour toujours dans mon âme. Martha, Mauritius, éternel souvenir d'une époque trop brève, tu m'as bien fait pleurer. Au bord du lac dormant, le Jouvenceau, nous avions, dans l'ivresse du rêve, engagé nos deux cœurs par un même serment. Mais la mort a tué le fol espoir qui ment. Elle a signé pour nous l'irrévocable trêve, sans pouvoir conjurer ton doux enchantement. Au vainqueur de la tombe,
amour que rien n'enlève. Un serment fait part à l'élu dans ses grands yeux, va plus loin que la vie et que le cimetière. Il sonna donc en vain le glas de nos adieux. Et va, pour que mon âme, au réveil de lumière, ne fasse pas rougir votre front radieux. Souvenez-vous, priez, bel ange, dans les cieux. Dans le lointain, je sais combien vaine est l'image que l'illusion du décor prête aux fantastiques nuages, dans le lointain des couchants d'or. Je sais pourquoi la lune est pâle et pleure des bonheurs enfuis, ainsi qu'une larme d'opale dans le lointain des tristes nuits. De l'abîme écartant les voiles, je puis lire en lettres de feu qu'il n'est pas de fin aux étoiles dans le lointain du pays bleu. Mais je n'ai pas compris votre âme et ses frissons mystérieux quand j'ai voulu lire, madame, dans le lointain de vos beaux yeux. Larmes d'en haut. Vous portiez à ce bal les deux plus belles roses. En les entrelaçant dans l'or de vos cheveux, naïfs, je leur avais confié les aveux, lâchement retenus entre mes lèvres closes. Vous en avez flétri l'éphémère splendeur, dans l'étourdissement des valses enivrantes, et leur âme mêlé ses ondes odorantes, aux sons harmonieux du violon rêveur. Puisque, désormais, leur beauté disparue ne pouvait à la vôtre ajouter d'apparat, je vous vis les livrer au hasard de la rue, comme un vil oripeau qui perdrait son éclat. Vous n'auriez pas jeté du rêve aux gémonies, si vous aviez compris ces messagers des cœurs. Combien d'illusions, à tout jamais bannies, roulèrent au trottoir avec les pauvres fleurs. Dès qu'au premier rayon l'aurore ouvrit ses portes, j'allais les recueillir. Le frimas matinal émaillait leurs débris de larmes de cristal. La nuit avait pleuré sur les deux roses mortes. Fantaisie. Aussi les jours, les pommiers s'éveillent dans leur neige rose. L'aube des soleils printaniers caresse la splendeur des roses. L'azur immaculé des cieux, parlons de calme et reflété. Et les beaux oiseaux amoureux vont chanter. Voici les soirs où le verglas alourdit la grâce des branches. La tige souple des lilas sous le fardeau tristement penche. Dans l'air glacial et brumeux, on entend l'aquilon gémir, et les petits oiseaux frileux vont souffrir. Voici les nuits où l'ombre éteint tout ce qui brille sur la terre. L'aile de l'aveugle destin palpite dans le noir mystère. Quand sonne l'heure des adieux, le même sort vient tout flétrir, et les oiseaux mélodieux vont mourir.
chanson. Les aigles ont des ailes pour enivrer d'azur leur libre majesté, pour mettre plus de feu céleste dans leurs prunelles et pour régner en paix dans les immensités. Les aigles ont des ailes. Les anges ont des ailes pour planer au chevet des enfants endormis, pour emporter du fond des splendeurs éternelles les auréoles d'or à leurs petits amis. Les anges ont des ailes. Les âmes ont des ailes dans l'essor infini pour immortaliser l'éphémère frisson de nos amours mortels après l'adieu suprême et le dernier baiser. Les âmes ont des ailes.